Diga usted, por favor, nombre de ciudades. Por ejemplo, Ay, no, ciudad, yo ni abuela. Barranquilla, Cali, Ay, bailame. Medellín, Pereira, San Andrés, Cartagena. Bucaramanga. Y esto es Ritmo. Otro. Piquetones de piquetones. Los nombres de los piquetones. Dale. Ay, pues piquetones. Viste, ya perdió. Tiene que decir su nombre, caballo. Tienes que decir cualquier nombre que pica. Pero no, digan su nombre, su apodo y ya. Ajá. Digan su apodo.